Nihang Karbi Anglong District lapen Hojai District aduya hoi kilibum bolikang aroy along an Karbi Anglong life ahin pen kelang cari asai kapadodam. Nihang Karbi Anglong District kaparlo Jasemet Numati constituency angkang kido dong mokak forest range angkang dong hap aing nampia jo mate phong kroy thor thengpi keng dong anglong lapen tarawang choma ing nampia jo pen ahoy kido doboka reserve forest aing nampi mate Karbi Anglong District lapen Hojai District ahoy kido doboka reserve forest aing nampi pen thengpi keng dong anglong aing nampia jo kilibun bolikang aroy along an Karbi Anglong life ahin pen kelang cari ji aphan kahomri padodam. Labang so thengpi keng dong anglong aing nampia jo lapen doboka reserve forest aing nampi ke hakko pensi ke plang ki phi mate hakko pen ke do athengpi thengprang aing nampi pusi hok pondo lahaya aing nampia jo ke ingnam raikom asai ka matum penli kaselam pon kali doboka reserve forest aing nampi lapen dong mokak forest range ka parlopon thengpi keng dong anglong aing nampia jo penangan habi la ingnar long proxy ka chehela dakrong pinarni anta dolan lapen penangan marat mareng api nonpu anta Nihang Karbi Anglong District lapen Hojai District aduya hoi kido doboka reserve forest aing nampi pen dong mokak forest range ka parapon jasemet hakko pen kido thengpi keng dong anglong aing nampia josi marat mareng api atum kaboha mate kedua dim kadong Karbi Anglong live kelang ratum doan bini nilitom Karbi Anglong live campaign ladak officially na ki humri cenglo labang so di makau alam nilitum Karbi Anglong live kelang ratum an paklang kon ngak tu mangalalo ladak piteke ilitum penango anano wikimi tum chini lawe atema ladake lake nodong district la penilitum ilitum Karbi Anglong is Karbi Anglong border along sini ilitum doiklo la puke Hojai district lo la pen la puna ke ilitum Karbi Anglong lo la bakili boy bangke pulikang aroy lo la bangso pulikang aroy kalau pula bangke tempi keng lo la bangso aing long lo la pen la pu bangke kameramen bapak langga la pu bangke halake dara bang chom la bangso thoi lo bapak lang kori tung la lo ala tung jo dak ara tum dak alang litum irui pene sama alang litum ladak te dong la pen dong habarara tum bangke alang litum la bangso pulikang aroy longsi la bangso luteng nunu la highway ok hakko inglonga ok mokala litum kiri bangke bang la sini litum sitame la bangso timak komporan si kelang mema la bangso thoi alam Karbi Anglong la kelang ara tum bakra koni tum sini litum la tangan la komri lo Chethan ponme Kaziranga aing nampi jongsi langkethia porlo pulote lapu Nihang Karbi Anglong District pen Hojai District ahoy aing nampia josi marat mareng api atum nangkache pachong dia phan aningkan wangta wangbomlo Assam Sarvia tengsi Nihang Karbi Anglong District kaparlo Jasemet Numati constituency donghap athoy penangan aing nampia jo anke Hojai District ahoy si parlo pondo dong habathoy jasemet thengpi keng dong anglong aing nampia jo anke Hojai District asor mate doboka reserve forest atumsi kelang chari padupon bom labangso puthak a hok pedalam kachini ji aphanpura Karbi Anglong life hin pen dong habathoy kilometer kre hini sose thengpi keng dong anglong dong kroy thor lapen tarawang chom aing nampia jo pen Hojai District ahoy doboka reserve forest aing nampi hin hena hoyalong kilibung bolikang aroy suding kahomri damahud dong habat hoy kedo akar biara tumpen Dilip Rongphar Robelson Ingti Sonasing Ingti Barelong Rongpi Jirlong Terang lapen Rajiv Bea tumpen Chelang Rapetsi Karbi Anglong District ahoy pen Hojai District ahoy aing nampi kaparlo jasemet thengpi keng dong anglong aing nampi an klar dagalam kachini japhan kelang chare sai kedeng paduponlo labangso adi malongan kahumri damahud halada kedo dong hapti mongarong ame karatung pen bolikang aroyalong nutun nune nuhong lapen nusora okiri ahud Karbi Anglong life hin pen kacethan chimun setami padupon jo lahalon nili dak Karbi Anglong live kelang ratum man kochini pa letu lahai ko pipi ogane laba ko pipi ogane la kanu nikha laba ke nutheng oglo la theng oglo boy ekwa bang tuji okay laba ko piok lo laba piok lo laki nutun kupi ha nutun nuteng laba so oglo ogda lang mit pik jo hagora oga lo ngateng
alang litung kiri bangke lalo alang litung ke la bateri bensin kiri la ke kopine pilot ho kopine tawai ta ho la son me kali la silahai o alang litung kiri lo Denarong pen Bikram Tilon, Karbi Anglong Live.